Snăn êlâo hĭn kâo hơêč hmưi bi mni lač jăk Aê Diê. Alum kkuh kơ jih jang phung anak čư̆ čhiăng Dêga drei khăp iêng. Hŏng klei êđăp ênang, klei jăk jĭn, klei suaih pral asei mlei. Srăng hmư̆ hlăm êwa angĭn Đê Mrâo, Lăn Mrâo anei. Sĭt nik drei amâo lu mmông ôh, snăn drei mâo klei ăt mkă mơh. Snăn. Snăn hruê anei jing hruê 31 mlan 5, thŭn 2022 anei. Snăn klei hriăm anei jing klei hdĭp anak mnuih drei hdĭp ti lăn ala anei, hdĭp anak čư̆ čhiăng Dêga drei, drei ka thâo ƀuh, thâo kral ôh klei hdĭp drei. Snăn klei hdĭp anei drei bŏ hŏng klei mmăt. Snăn nik nak hlăm Yuăn pia là châu Á drei. Anei lu mta klei hdĭp djah djăp, amâo mâo jăk siam đei ôh. Sĭt nik drei ăt mlĕč drei mâo klei knhâo, mâo klei knhăk. Snăn êrah drei ăt dôk hdĭp hlăm klei mmăt. Snăn ñu mâo tinei, ñu mâo dua sa păn mta klei drei hriăm. Snăn tal sa, ñu mâo sa čô phung hđeh, ñu Yuăn pia là quá trẻ, ñu mda đei. Drei amâo thâo mbĭt jing ñu, ñu mda, truh kơ ñu thâo tlao, thâo blŭ ƀiă. Anăn drei thâo, anăn ñu ƀiă drei thâo mjuăt mhriăm ñu. Ƀiădah drei dôk hŏng klei mmăt, anăn drei mâo kăn drei mtô mblang anăn, kăn thâo ŭn, thâo anăn, thâo čhưn, thâo hlăp ñu. Dŭm anăn yơh. Snăn klei anei lĕ čiăng blŭ hlăm klei Aê Diê blŭ, hlăm hdruôm hră Yôhan kdrêč 1, êlan 4, êlan 5. Klei Aê Diê blŭ jing klei hdĭp, leh anăn klei mngač. Klei mngač anei ñu mtrang hlăm klei mmăt. Klei mmăt ñu amâo dưi nao hlăm klei mngač ôh. Snăn ară anei, ară anei hĭn. Drei ƀuh lu klei dôk dơ̆ng, klei ƀơ̆ng huă anak mnuih drei ti lăn ala anei. Drei thâo kơ yang hruê hlei mjing, drei thâo mâo yang hruê ñu mâo klei mngač. Drei thâo drei ƀuh pui kmlai ñu mâo klei mngač. Drei thâo drei ală drei, drei nao tinei, nao tinăn. Drei ƀuh, drei ƀuh yơh. Ƀiădah hlăm êlam dih, drei ka thâo ôh. Drei ka dưi ƀuh ôh. Anăn jing, tơdah drei mâo klei mngač hlăm êlam, jing klei mngač hlăm êlam, jing klei mngač mơ̆ng Aê Diê pô. Pô hrih mjing drei. Hlei pô? Jing Aê Diê. Ñu yơh pô hrih mtŭ mlan yang hruê mtrang mngač. Angĭn bi êwa. Drei yua dôk hdĭp drei hĭn. Snăn. Snăn anei tal dua. Anei. Leh anăn msĕ si Yuăn pia quá vô tư, drei phưi lui hĭ diñu, drei amâo bi hriăm ñu, drei amâo mjuăt kơ ñu, dơ̆ng mơ̆ng ñu 5 thŭn, ƀiădah 10 thŭn, 15 thŭn, truh 16 thŭn anăn. Drei amâo hriăm mjuăt ñu. Drei amâo ktrâo kơ ñu, hlei pô hrih yang hruê. Hlei pô hrih hlô mnơ̆ng. Hlei pô mjing mnuih sĭt nik yơh, drei hlăm kđeh êrah anei, drei kkiêng kơ ñu. Si ară anei hĭn mnuih ñu mâo lu mta klei jhat ƀai. Ñu amâo thâo klei anăn. Snăn yơh drei amâo bi hriăm mjuăt ñu, ñu amâo dưi thâo. Ƀrư̆ kơ ñu prŏng jai. Tal tlâo. Anei. Tal tlâo. Ngă klei drei pô čiăng. Ngă klei pô drei čiăng, klei drei pô čiăng. Amâo ngă ôh klei pô arăng hriăm, arăng mjuăt. Snăn. Sĭt tơ mâo. Klei si ngă arăng sang. Ñu mâo mnuih mjing, si ngă sang, arăng nao bi kƀĭn, arăng kkuh mpŭ. Mơ̆ng ñu kbiă, mơ̆ng ñu hriê. Mơ̆ng ñu mâo. Ñu thâo. Pô anei, ngă klei drei pô čiăng. Mĭn kơ drei pô klei thâo lu. Mĭn kơ drei leh anăn klei knhâo, klei knhăk, anăn Yuăn pia quá tự tin. Drei amâo thâo arăng ôh, amâo thâo pô anei brei thâo mơ̆ng drei pô yơh. Hing mă drei pô, mơang mă drei pô, mđĭ mă drei pô, bi myâo mă drei pô. Sa ƀuh drei hđeh anei hĭn hă. Ñu mâo êdeh ñu jăk, ñu mâo điện thoại ñu jăk. Leh ñu mâo ñu mbŭk hŏng amĭ hŏng ama, leh ñu mâo djăp kơ ñu leh anăn, ñu hơ̆k yơh mơak yơh. Snăn kâo ƀuh lu hđeh phung hlăk ai ară anei hĭn. Yơh, kbiă mơ̆ng amĭ ama, mâo mtô, mâo mjuăt, mâo mhriăm. Đĭ êdeh. Leh đĭ dâo. Snăn leh kơ năm kpiê, kpiê ruă čŏ ba, drăm, đa kpơ̆ng, đa drăm deh, leh djiê klŭ klŭ yơh. Drei ƀuh ti krah ƀuôn kâo anăn, ƀuôn Jung anăn, phung păt êkei hĕ, siam êkei hĕ, anak mdrŏng hĕ yơh. Snăn, siam dah, ênguôt mơh, kơ diñu. Snăn msĕ si yuadah drei amâo hriăm mjuăt ñu ôh, mơ̆ng điêt ôh. Drei dlăng kơ diñu, msĕ si drei, mĭn drei pap. Drei pap đei. Anăn msĕ si Yuăn pia quá vô tư. Drei bi mhriăm kơ ñu đăng điện thoại. Tăp điện thoại, ñu mâo điện thoại, ñu mă, ñu mâo điện thoại mă. Drei amâo mjuăt, amâo mhriăm ôh kơ ñu sang hră mơar. Kơ drei ba nao sang kkuh mpŭ bi kƀĭn čiăng thâo Aê Diê. Drei amâo ba anăn. Anăn truh prŏng leh drei mâo klei, drei amâo dưi lač ôh. Ñu mĭn klei ñu pô čiăng. Tui si klei blŭ, hlăm klei bi hriăm bĕ. Anak ih, čô ih, êjai dôk đih, êjai êbat, êjai ih hiu, čiăng ih thâo Aê Diê Yêhôwa pô hrih mjing, drei amâo hriăm ôh, snăn. Pă, bŏ hŏng klei mơak, si pia bŏ hŏng klei mơak, anei hĭn drei, đeh tăm ra anei hĭn, ñu truh êra, truh dăm, ƀăt êkei siam mniê, blư̆, si pia. Hŏng klei mơak yơh ñu, klei mơak anăn ñu amâo thâo Aê Diê tah. Klei mơak ñu anăn. Snăn klei mơak ñu anăn. Mô̆ dlăng ung, ung dlăng kơ mô̆, êa kluñ, êa phŏng, êa hrah, sum ao, siam ka siam, siam ka siam, deh siam ka siam, siam. Đuĕ hiu, nao tinei, nao tidih, hŏng prăk, hŏng mah, mâo yơh, ñu pia Yuăn pia. Quá hạnh phúc đei, jing hạnh phúc đei, amâo mâo kkuh mpŭ Aê Diê ôh. Ka lač ôh jing phung amâo ka đăo, leh wăt phung đăo drei msĕ. Snăn msĕ si drei ƀuh, msĕ si klei mnuih drei jing, anak mnuih drei jing anei. Ñu tui anôk ñu srăng nao, tui anôk ñu srăng dôk, knhal tuč jih. Dôk drei thâo klei anăn. Snăn tui si ñu klei čih hlăm 2 Kôrantô kdrêč 4, êlan 4 anăn. Phung amâo đăo ênuk anei. Yang ênuk anei guôm bi ktư̆ hĕ jih klei mĭn. Huĭ thâo ƀuh hĕ, huĭ thâo săng hĕ, thâo kral hĕ. Jing anak Aê Diê, Yêsu Krist jing anak Aê Diê, rup Aê Diê. Huĭ ƀuh hĕ. Yang jhat ñu huĭ snăk tinăn. Anăn hĭn yang jhat yơh, bi mdưm kơ lăn ala anei, kơ mnuih kơ lăn ala anei. Lăn ala jing mnuih, ya. Snăn sa boh lăn, lah boh wil kơ kăt boh lăn anei lah. Mnuih ară anei hĭn ñu mâo lah dŭm kiăn 7 tỷ lah. Anăn thâo či dôk hlăm knăm, hlăm măt. Drei dôk hlăm msĕ si êa lip. Đĭ hlăm boh čhŏng yut, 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 đŭng ti krah êa drei. Drei mâo klei kkuh akâo kơ pô hrih mjing drei. Pô čiăng bi mtlaih drei. Leh anăn hlei Khua Yang leh hlei pô kkuh srăng mâo, hlei pô akâo srăng ƀuh, hlei khŏk phă srăng pŏk ñu. Ară anei drei amâo čiăng kkuh ôh, amâo čiăng akâo ôh. Dŭ anăn. Drei amâo iêu ôh anăn Aê Diê. Anăn klei hdĭp drei ară anei drei amâo thâo. Si ngă jing, ta leh drei ƀuh yơh, ară anei ƀuh ƀô̆ mta, mbloh leh dih yơh, klei hdĭp. Djiê. Drei mĭn đei kơ hriê gĭ, mĭn hriê kdih, drei đăm mĭn kơ anăn. Đăm ênguôt. Ară anei ñu mthê.